C'est le son du transsibérien. Plus précisément le son de la branche Trans-Mongolie. Un peu moins de 8 jours pour un voyage immobile entre Moscou et Pékin. Un voyage immobile d'un point à un autre, sans bouger, sans aucune escale, juste le paysage qui défile. Je veux boire de la vodka avec des militaires russes. Je veux jouer aux échecs avec des cavaliers mongols. Je veux apprendre la prononciation du mandarin. Les 3 pays traversés vont me permettre ces rencontres. Déjà 300 km. Je décide d'aller à la rencontre de mes compagnons de voyage. Je remonte le couloir et à la suite, je rencontre... Jag heter Matilda Landström. Och jag heter Louise Borlind. Vi är från Sverige, från Stockholm. Born and raised in Stockholm. Sur Toulouse en fait maintenant, j'ai vécu 20 ans à Paris. Ich heiße Jörg und bin 35 und wohne in Hamburg seit 6 Jahren. Komme eigentlich aus Stuttgart, aus Süddeutschland. My name is Anne and I originally came from the United States, but I have a special project in Australia. Me llamo Alejandro Robles y tengo 36 años. Soy ingeniero de telecomunicaciones y desde que acabé la carrera... I'm from London in England, travelling on the Trans-Siberian Express from Moscow to Beijing. 2 jeunes Suédoises, un Espagnol, un Allemand, 3 Anglais, un groupe de 6 Suédois, 2 Français, encore des Suédois, une Américaine, un couple de Norvégiens et pour finir, encore des Suédois. J'ai bien l'impression qu'on a parqué les Européens dans le même wagon. Dehors, c'est l'Oural. Le convoi traverse les forêts de bouleaux à perte de vue. Mes voisines suédoises ont la fibre nationaliste. Le groupe ABBA et les meubles Ikea font leur fierté. J'apprends également assez rapidement à dire boulot en suédois, Björg, si j'avais imaginé. Une partie de Yams, des dés qui s'entrechoquent et une conversation en anglais dans le couloir avec mon voisin allemand. J'ai envie de ressentir la Russie que je suis en train de parcourir, mais c'est dur. Deuxième jour. Je tente ma chance dans la cabine du fond, celle juste à côté du samovar. Ça a l'air animé, peut-être une famille russe. La bamba résonne dans la nuit sibérienne. Chant folklorique russe. Je décide d'aller me coucher alors que le train, lui, ne se reposera pas. Bercé par le bruit du convoi, je m'endors et rêve en anglais pour la première fois. Troisième jour. Le décalage horaire a déjà eu raison de toute logique. Je me réveille, mais je suis déjà perdu dans le temps. Je ne sais plus si c'est le matin ou l'après-midi. De la flûte de Pan. De la flûte de Pan.
Je cligne des yeux pour effacer l'image du Machu Picchu que j'ai cru apercevoir au détour d'un d'un bioc, pardon. Et c'est en éteignant la radio qu'une chanson sur les trolls me parvient de la couchette des Suédoises. Une chanson sur les trolls. Sjunger hon sakta för 11 små troll, det vackraste ord hon kan. Oj, aj, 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 buff. C'est beau mais c'en est trop. À l'arrêt suivant à Irkoutsk, j'ai 15 minutes pour me ravitailler en nourriture et j'en profite pour grimper dans un autre wagon. C'est un chant diphonique mongol. Le wagon est rempli de familles russes, kazakhs, mongols. Un petit chinois est intrigué par le son de ma caméra Super 8. J'imprime sur la pellicule les glaces du lac Baïkal. Ça y est, j'y suis. Je ne sais plus quel jour on est. Je ne regarde plus mon voyage d'un œil extérieur. Je parle aux gens avec les yeux. Je parle par gestes. La Mongolie arrive trop vite, le désert de Gobi est avalé entre deux champs de guimbardes. C'est Ayoun qui joue. Déjà la Chine. Je viens de passer 8 jours sans m'en apercevoir, dans un endroit clos, un voyage immobile de 7500 km. Pékin est là, changement brutal avec les paysages de taïga sibérienne et de steppe mongole. Je descends du train. Sur le quai, les Européens échangent leurs coordonnées et prévoient un dîner samedi soir au Peking Duck Café, parce qu'ils se manquent déjà. Moi, je ne m'arrête pas en passant devant eux, sentant au fond de ma poche la guimbarde qu'Ayoun m'a offert, dans le silence de son sourire. I Kina mockaskogen där bodde en familj där pappan lagade maten och mamman rökte sill. Une chanson sur les trolls.